Bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag mga ngahod. Welcome sa satuya pong programa ang Bicol Connection. Technical ang sa kuyang partner yaon nagdi si Joanner Divilla. Sa information Aldrin na Orlando. Sa transmitter site Abilindon Toralyo. Ang sa kuyang guwapitong chief technician yaon man duman si Tony Matic Saison. May
Ariban ang kitabot 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapano na tema, ngunyan daw. Pag-resibinin mga report tali sa mga karonda. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kapistahan dyan, happy fiesta. Sa mga mag-argo, ma-silver kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa inyo. Sa mga misis, good morning. Napirming nawawalat sa mga harong. Nag-aasikaso kan mga trabaho sa loob kan harong, mga estudyante. Good morning. Sa mga Mr. Man na nagtatrabaho, good morning. Sa mga tsuper, sa mga pasahero, sa mga yaong po sa loob kan merkado publiko, nag-aantabay, good morning. Sa to yung mga Facebook Live viewers, good morning, good morning. Sana yaong pirmi kita sa maray na kamugtakan, harayo sa kagutuman, harayo man sa mga kailangan. Pigtatry kong makontak si Kagawad. Idol kong Kagawad sa Nabuwa. Si Konsyal Sani Prades. Ang chairman kang Committee on Finance and Appropriation. Tangarig makaulay-ulay taman dapit sa mga activities, performance, accomplishment kan maigos. Veteranong konsyal kan banwaan po ni Nabuwa Camarines. Ay, good morning sa mga taga-Banwaan ni Nabuwa Camarines. Diyan kaya sa Nabuwa, marayan nindata, aprobado. Dahil nagpara abala. Saro ini sa munisipyo na nakapagpasartulos kan sa indang annual budget for 2023. Diyan sa Banwaan kan bato, barita ko, kasood ma sana na aprobaran po sa indang annual budget ay pangyayari. Pero dyan po sa Nabuwa, aprobado tulos. Dahil po sa maray na performance, pag-asikaso, sa pag-review, sa pag-aksyon, o kaya tulos na naaprobaran sa indang annual budget na ipigsumitir kan sa inda pong local chief executive ni Mayor Persimbola. Pero daw, nasa linya na po. Sa kong idolo, sa ro po ini sa talagang makukonsiderar na veterano ng konsyal sa lawig na termino na pag-sirbi dyan sa Banwaan po Kanabuha, asin sa maranyang performance, accomplishment, lalo na sa sayang pinupugulan ng mga chairmanship. Good morning po, Konsyal Sani Prades, Idol. Sa sayang mong enot pong greeting sa mga parantabay. Nagdadrive ako, pare. Nagdadrive ako, nagpunto lang ako. Ay sorry, na-estorbukan sa imong pag-drive. Pero naka-live na po kita ko niyan sa RPN DCKI. Ano po? Enot po sa imong pong greeting sa konsyal, sa mga para antabay ito dyan sa Nabuwa. Sa Facebook Live, asin sa radyo. Good morning sa gabos na tagay na nyo kan programa ni Paring Joey sa DCKI sa gabos na taganabang sa mga katuray sa Banwaan. Good morning. Opo, enot po. Ako nagko-congratulate sa emo bilang como ano po, ay naputol como chairman kan Committee on Appropriation. Dahil po sa sendong mga pag-iriba dyan, aprobaran man tulos ang isinumiter na executive
annual budget, proposed annual budget for 2023 ka na munisipyo. Mas maray po, bagaan arog kayo na kamo, kumbaga sa ano na susunod sa batas, alay. Na dapat de pagparaabalahon bago pa magtapos ang taon 2022 na ipapasar na po ang mga annual budget sa mga LGU. Irabi, Joey, medyo gani ana araabal. Pero man yan, lokal na gobyerno kan banwa na nagbuwak. Basta dahil matapos ang taon, nakakapasar ka ng annual budget. Iyo po. Ano po ang labi nindo kaya? Ano ang pinakang kumbaga sa ano paagi? Compare sa ibang mga LGU, arabalang maray magpasar po kan annual budget. Ilot na ito ang mga department heads and sa executive para sa mga nasinda as early as July cancel ng mga department budget and i-consolidate nila yan and as soon na matapos yan sa executive budget and Committee on Appropriation and Finance mapun na ang budget hearings sa budget. I see. Dapat pala narog po kayo ng ginigibo ka ni mga department heads. Kunsel, kung i-compare ang inaprobaran nindong budget sa 2023, last 2022, ano po, nag-huros po, nagbaba o nag-increase? Halos parehas man lang, Joe, although ang national tax allocation nagbaba kita ng almost 43 million. Grabe pala. Sa Mandanas. Pero ang dinibukan sa tuyang lokal na gobyerno, nag-inguan na lang kita na pakusugon na sa tuyang local income, local taxation. Nakakarig mo taparan na si mga ipinapadagos na programa kan lokal na gobyerno, magkaigwan ng continuity. Marawat man na dahil sa pagbabakan national tax allocation, madepende kita duman, si mga programa lugod na dati nang na-enjoy kan mga tao mapupundo. So, nagpapasalamatan niya sa mga departamento at municipal treasurers na talagang nag-cooperan, nag-inguan na kumbaga may pantapal kita sa dakulang kawaran na 43 million. Kaya daw po ang sa laog din sa rong taon ang target na 43 pero talagang local revenue collection target kan sa indo pong munisipyo konsehal ngonya na 2023. So yan, ang tigka-target dato mga na more than 60 million. Iyo. Kung baga sa ano ihipnoan ano po itong kakulangan kan national tax allotment. Oo. Diba pero sabi mi, bayan kita, ma-disiplina sa expenditures. Kung baga, ma-replenish si mga, kung ano man ang mga kakulangan na pwedeng mangyari. Dahil bako tama nining ko yan dahil tama nining inaasahan. Ay, dabos man ang lokal na gobyerno, syudad nag-agisiring na sistema. Ay po, tama, totoo yan dahil kaniyang COVID-19 pandemic naapektaran po ang revenue collection man kang national dahil na itaw sa endo itong increase ko ta na kan na dati era. So, Konsel, dahil po sa kumbaga sa naapektaran ang sa tuyang ning kadikit lang, sabihin tanang sa endo dahil kayo apektado. Pero, kumusta po ang job orders kan LGU dahil daw maapektaran at tibaad dahil sa siring kaning pangyayari, may mga inaapod na pagbabawas o retrenchment sa mga job order or ano pa ang mangyayari dyan sa LGU na buha? Mabawas kita rin mga job orders or the same number? Ay, naputol si Kunsyal Sabi daw, taapodang ko daw gilari si Kunsyal. Pasensya na Kunsyal, ano kaya kita? Nasa unlikol sana. Oo, nag-ring man. Kunsyal, pasensya na, unlikol lang ako. Napot ko lang po, araw ka ni. Dahil po kansiring ka ni yung apektado po ang sa to yung national tax allotment.
dahil daw po magbawas nin mga empleyado ang LGU. Diyan sa Nabua, kumusta ang job orders nindo? Mabawas or madagdag? Pero maintain man sana, di ko panginutan sa tuwing chief executive itong piraan ma-hire mo niya na taon. Pero anaram to, pero itong tigahanap ko sa tuwing alkalde ng igonin competency sa iyang description. Ay, po. Di ko pa masimbag kung malang ka o makuha. Ay, po. Nasa executivo yan eh. Iyo man ang ganda, no? Sabi ni Mayor, kung maayos siya, itong talagang mapapakinabangan ka tao. Sa iba kaya pong LGU, pag babaan income or an IRA, dati, ngunyan NPA, baka magkaigwang inaapod na pagbabawas sa pag-hire ng mga job orders, ano po. Pero dyan pala, depende mangyari sa local chief executive, kay Mayor Persimbo. Oo. Po. Ang barita ko, konsyal, ining mga regular na empleyado, sa paagi kan sa imong effort, tibaad ma-implement ang for trans, implementation kan for trans of salary increases. Iyo, tigpo sir, na Joey, salamat na nambitan niyan. Tigya, pasan na niya ito kan regular session itong for trans kan salas standardization law, na implementan na nga niya na iniro ang sa tuyang secretary. Grabe pong kaugmaan ka ni kan mga regular, nangurog na, kan mga regular na empleyado po kan LGU na buwa. Pag nangyari na ngunya na Enero, may increase na naman po ang sa ilang salary pag na-implement na po ining para sa for trans. Ang lokal na gobyerno, ang banmaan tabaga, Joey, very pro-employee. Basta igwang pundo, ang mga benepisyo, tigtatao. Pag abot sa December, tigtataraw yun. Ay, po. Basta gustuhan kan sa tuyang alkalde, for me yun na maitukuyan, may tataong tama. Iyo po. Apira kan pagiging chairman mo, konsyal, sa Finance and Appropriation, ano pa pong mga ibang mga committee chairmanship ang sa imong napupugulan sa konseyo kang nabuha? Kita ang chairman kan Committee on Agriculture sa Banwayan Nabwa, chairman kan Peace and Order, chairman kan Ways and Means, saka yung chairman kan Committee on Finance and Appropriation. Grabe pala lang sa imong pagtatrabaho konsyal. Nakakaturog ka pa ning 8 hours kaya na dahil sa dagbang na chairmanship mo. Ngayon lugod na medyo nagkakaedad na kita sa servisyo, medyo napapadakol na lugod ang tutuyang trabaho. Pero magman kita na nakakatabang, although dahil gabos na kahagadan talaga, mas kasi man, dahil gabos na kahagadan kan tao, ulit kan manlain-lain na sitwasyon, ang pundo, maski gusto taman, dahil man pipigtutugutan kan sa tuyang lahi. So, iyan ang mga nakakapugol. Pero ginigibon niya ako na kung ano ang mas importante, mapakinabangan kang tao. Iya po. As sa chairman kang Committee on Agriculture, anong pwede tang maitabang sa mga paraoma dyan sa Nabua na loging maraisinda dahil kan rice tarifications law enot nagbaba ang barakalan kan palay. Number 2, ang Nabua parang basin area ini binaba tulos ang mga paraoma ta nakaapat ng tarok. Perming binaba loging maray. So ano po ang pwede tang maitabang? Tama yan, ang lokal na gobyerno kan sa tuyang Banwaan, nasa basin kan Rinconada. Kami lang anma yung nakapalibot na mountain. Mountainous ang nakapalibot kaya pati ang mga tubig digdi sa lower kanalikan na pulang nag-aarabot yung digdi, passing by Bato. Lake Bato. Paglubot pa sa Lake Bato, digdiyan na sa Nabwa. Ang Department of Agriculture, kan Banwayan Nabwa, sigan Herero, malanganita ma-distribute na mga ni Sinda, and sigan kung itong mga sa crop insurance. Kasugma, nagbisita ko sa opisina kan BA sa Nabwa, sa ribot-sibot ang mga empleyado, and ang aram ko ba, barang-barangay Sinda, makuha naman ng
panibagong tabang na naman sa banhi. Itong mga Ralantupan, oo. Ralantupan. So, ayan, dahil nagpupundo ang lokal na gobyerno and kita man may mga tigdibo kitang ordinansa itong sa bantay sa barangay, itong sa local mechanization. Diyan ang tigdibo niya ito. Pero kung may awad-awad na pundo po, pwede ka magpasar ng ordinansa o resolusyon na pwedeng magpautang in form of loan sa mga farmers and LGU. Ang national government and the IGWA, may mga forms of loans na ipinahagi sa Land Bank of the Philippines. Joel. Sa mga LGU pero- po, makakatabang lang kamo through mga seedlings, ining mga banhi. Oo, papacilitate Facilitate na lang po. Ang national government. Pero sa local government, may ipakita kayan, ang IGWA kita, mga tabang sa group of farmers na duly accredited, mga itong mga cooperatives, ito din na assistant ng local government unit. Ay, iyo po. At least yung pamanggarayan tabang kan LGU, lalo na po kan national government. Sa pa konsyal, as chairman kan public safety, kumusta po ang mga barangay dyan? Na-ideklara na daw po gabos na barangay as drug-free barangay. Dakol na kita, dahil pagabos, di pero tigilin na ito, marimay na ako ng data niyan, takada review niya ito kan mga barangay budgets, sa tuyang advocacy na maging aktibo sila sa drug clearing program. Kaya lang talagang ang drug clearing program, medyo sa parte kan mga barangay official, medyo difficile ta voluminous documents and kay puwan and constant program na dapat niya itong dapat niya itong follow-up. Opo. Mga intervention hali sa municipal sa rural health unit, intervention hali sa DILG. So, iyan, Joey, yan ay puwanan. Pero, kita mo yan, ang bagmahan nagwa, as of last year, igwa na kitang 19, and maladagdagan pa. Siguro, ang unang taon, bakit maubos-ubos na niya itong magdagdagan mga barangay. Iyo po. Magayon po yan, tangarig at least. Mayo ng mga adik. Igwa talaga yung mga barangay na nagdidipisil, na pabaralik-balik diyan, pero igwa man yung barangay na talagang nagpapalo ng mga standards sa drug clearing program. Ang iba po kayang na-undergoing sa rehabilitation center, pag nagluwas, balik na naman, tamayo pong follow-up as in supportan ng gobyerno. Mayong livelihood program siguro para sa inda na pagkasiributan and mayong kulang sa pre-intervention. Kita dyan na gawin ng mga interventions. Tangarig, kumbaga, dahil na mabalik sa dati landang salang gawin. So, ipopropose ko na balay silangan, kada Mayo kita ng Mayo kita ng rehabilitation program, siguro by next month, itong ordinance ng balay silangan, makakuyan nga ito, makaprobaran digdi sa banwayan na po. Ang kuyan nga ito, duman ang tig-iisip ko na pwedeng maging site ng balay silangan, garo itong dati tang duman sa bahay pag-asa, itong penat niya to kan si COVID, itong dinibo niya itong facility. Iyo po. Diyan po sa ito sa Nabua. Dahil po kaya kan na Nabua na magkaigwa po ng drug rehabilitation center. Kung priority, kaya lang sa presenting sitwasyon, mas hinihiling nga ito bilang chairman ka na po so binabudget nga ito sa tuyang pundo. Igo kaya ng mga sektor na mas kipuanan ka na awad-awad na pundo. So instead of rehabilitation, itong balay silangan. Anyway, balay silangan is almost a rehabilitation center. Kaya lang, ang rehabilitation center, medyo moderno na yun. Isang good talagang ma-hire kita dyan ng mga technical persons.
Parang mangyayari, magkakaigwa ka mong outpatient drug treatment center or facility. Oo, parang sharing ka yan na ma-report sila, i-monitor sila, pero di sila mako-confine dyan. Di sila bagong araw ka rin sa rehab. Nagkukondisir man po kamo ni mga training sa inda, mga seminar o training, nag-invite man kamo ni mga parang resource speaker para at least maintindihan ninda ang buhay kan tao digdi sa ibabaw kang kinaban kung paano mabuhay na normal as in may may peace of mind. Ay, igwa ta di Joey, igwa. Minsan sa DOJ, bisita niya ito kung may napatipan kita kayong mga PWDs, person who use drugs sa Banwayan Labwa. And after na kuhin kaya sinda pinapapod kan sa tuyang madak, nag-drug testing, tapos nag-undergo ng seminar. Minsan ang mga speakers niya ito dyan, si mga padi, takaring na-enlighten and spiritual value kan mga tao. Tawag minsan baga, medyo nalilingawan na nila pag sa Diyos. Yaon dyan ang TESDA, yaon dyan ang DILD, ang DOJ, takaring makuyan tinda, mas strengthen bilang tao. Maibalik diraray si tiwalin din mo sa gobyerno, saan ipinilisip niya, kung baga, garo ang permitigisip kan mga yun, napapabayaan sinda. Kaya sinda nagraralaog dyan sa mga salanggibo. Iyo po. Garo bisyo po kaya yan, bisyo na. Nagiging sinda inbuilt sa masamang bisyo. Yan, yung pag-adik-adik garo bisyo man ang ganyan. Pero iyan po na bubulong man yan as in nababago pa man po. Lalo na kung ipamati kan pamilya enot ang pagmamahal as in pag kumbaga sa masuportaran ang sa indang kung paano masuportaran ang sa inda pong pangangay po. Kundi may mga tagilid na buhay kan mga tao kaya minsan naglalawag na lang sa masamang bisyo. So, Konsyal, salamat. As your parting word, Konsyal, sa itong mga parantabay. Thank you very much. Ipasensya na ta, medyo sibot-sibot actually. Parang nga ni, kaibanan ko si Aki ko. Nagbaliw kami sa driver seat sila. Drive ko ako na pinapadago siya ito yung interview. Mayay lang, kung may awad-awad kitang time, personal kitang mabisita, tangarig may paabot naman. Lalong-lalo na sa Kuyang Chairman sa Environment. Nagusto ko man to karon na may share sa Banwayan Labwa kung anong mga programa na dapat sunodin niya to bilang nawan ang mga obligasyon nindo bilang residente, obligasyon kan barangay in pursuance to Republic Act 900. Sa sunod na interview ko sa Konsyal, ang pag-uulayan ta about sa Solid Waste Management Act. Kaya po, ano po? I-schedule to yan next time. Importante yan. Okay po. Thank you, Joey. Salamat man po. Ingat sa pag-biyahe, Konsyal. Regards sa akin mo. Salamat. Okay. Si Konsyal Sani Paradis po, na Banwaan ni Nabwa, nadawang kitapuan sa iyang mga pahayag. Kadakol siyang chairmanship. Ang pinakang poderosong chairmanship dyan, ang Finance and Appropriation na sa iyang kinakaputan. Tulos po na pinag-aasikaso ang pagpasar kan annual budget. Kaya ang Nabwa, susog sa lay, talagang ini na ipapasar tulos bago pa man matapos ang taon na ipasar na nindaan sa inda pong annual budget. Dahil po talagang nagko-cooperar, nagpa-participate ang gabos ng mga department heads and other concerned agency, mga membros kan sanggunian o pangbayan. Kaya sa paghingoto, nailing tulos na maray ni sinumiter na proposed annual budget kan local chief executive di sa paglaladal mayong nadihado maitataong gabos na serbisyo sa publiko o kaya na-approve tulos sa endang annual budget. Bakong arog sa iba na munisipyo dahil tulos na ipapasar ta kung minsan ang mga
Dahil nagkakainintindihan sa pagpanday ng budget ang mayor saka ang mga vice mayor, mga sanggol and bayan members. So congratulations na lang dyan sa Banwaan po ka na buha. Mga to kang 4 minutes after 10 o'clock in the morning, baad makawalay taman si Konsyal Pongpong Ramos ka na buha, Camarines, ay kan Batu, Camarines. Pagkatapos lang kan sa tuyang mga hanap buhay. Aber daw, ilaog tamo na mga hanap buhay tanoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras na yun, atod sa inyo ni Honorable Ruben Biares III, kan Banwanin Nabuak, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto
eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Kaya palang pwede si Konsyal Pong Ramos, ano ha? Tayaon sa lawag kang bangko ngayon ko, Joey. Kaya mo ngayon ko ma-interview mo niya. Irak man kan mga parao matata, itong mga damulag kan iba, at ang mga parao nagkarulunod pa sa tubig ba, kan nagpara bagunas po ang mga makusog na oran. Asing kumperang aldaw kitang sapo, ano, kan siring na problema. Tanalubog na sa mga paroy, kan mga paraoma, pati sa mga pang-aradong damula, nagkarulunod pa. Ikawawa naman po. Diyan nga ni sa parte kang katanduan, isang barita ko, mga 25 damulag ang nagkatirigok, nagkarulunod sa tubig ba. Kawawa naman po ang mga paraomata, kawawa kan mga damulag. Dakulang sirbi po sa mga nagtatanong paroy, nag-uuma.
niya itong mga kababayan. Nadagdagan ang kapirdihan. Pag ang traktor kaya ang matrabaho, mas mahal na mga gasolina. Ang tradisyon tangang pag-uuma, damulag sa naan gamit. Mag-arado yan. Mga tugang sobrada sa 80 mga composting facilities itinaukan DA Bicol para sa biodegradable waste. Kan 75 mga kooperatiba nin mga para uma sa riyon. Maray na barita bagay na arog kayo na ng mga tugang. Nagtao ang DA Bicol as in Bureau of Soils and Water Management in 85 mga composting facility para sa mga biodegradable waste kan 75 mga kooperatiba ng mga farmers sa Bicol Region. Base po sa datos na ipinalabas kan ahensya, hali sa nasabi ng bilang kan mga kooperatiba ng mga farmers, 52 na mga units ang naitao sa probinsya ng Camarines Sur, 8 sa Camarines Norte, 9 sa Albay, asin Sorsogon, 3 sa Catanduanes, asin 4 man sa probinsya ng Masbate. Sigon pa sa ahensya ang paglansar kaining siring na programa tangarig ang mga parauma maiiwas sa paggamit nin mga synthetic fertilizers o nin mga abonong artificial asin mapabistuman sinda ma-introduce man sa inda ang mas natural na paagi nin pag-uuma arog kan paggamit nin pag-recycle kan mga biodegradable waste o nalalapa na basura sa sendang kapalibutan. Dahil kapanggayo na gastusan. Okay, good morning sa mga late tuner ta, sa mga yaon sa transport sector. Good morning sa mga chuper, sa mga operator, sa mga paralaman. Good morning, good morning. Digdi sa Eriga, ano daw ko napirmahan ni Mayor Rex Oliva ang bagong permitrix para sa Telemobil. Para man ma-implement naman po ang paghuro sa presyo kan pamasahe na 13 pesos na po ang minimum. Asin dagdag na 3 pesos sa masunod na kilometrahe. Aber daw, nasa linya ko niyan si Karondang Philip Barasina ang bagong kusinero kan RPNDCK ay asin man po ang alias DJ Pogi. Philip, good morning kami. Salamat, Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Ginigibo niya na sesyon regular kana sanggunang panlungsod kan Iriga. Kumusta man? Maray man, kundi sutulubaga virtual. Si man na tuloy yan. Nagpaparaber virtual. Nagrariranin ng kan mga harong manggay kan mga yan eh. Si Conchal Buboy Guevara, si Conchal Gigi Vargas, Conchal Milnan Moralio. Ano man ang mga rason kan mga inita nagpapara virtual sa endang pag-participate sa regular session? Dahil man pinagsabi kung ano ang mga rason. Ano naman tayo. Mas magayang bagay itong face-to-face ang regular session kan mga membro.
tanag kunyan nga ni si Consyal Nicky Lagrimas, ano nga yung mga puro virtual na yan, ia-honor taman nga yan pag-abot sa attendance kung mga horisinda. Oh. Kaya nga Sabi ni. man ni Consyal Dandre Babuniti, dapat nga pag 30 minutes absentan na yan. Pag-araw kayo na absent ang konsel, di bawas sa sweldo dapat. Dapat ko ta. Kaputa daw dyan ang accountant, ang treasurer, saka ang budget officer kung paano ninda ginigibo ang payroll kan mga elected official ta kung dahil managlaog sa opisina o regular session dahil naka-attendir. Kundi sabi mo baga ni Vice Mayor Edsel Di Maywat, kinukonsiderar man yan ang mga virtual na yan. Pero nga pag-abot sa mga 30 minutos na, mayo sinda dahil nag-attendance, absent na. Yan. Kaya nga ni, pag inabsenan, ang sweldo, buo pa manggiraray o may bawas na? O, yan ang iaputa. Dapat bawasan na yan. Kaya interview daw dyan ang mga mga department head na yaon dyan sa mga financial manager dyan. Saro pati sa pinag-ulayan tabi karundang Joey, magiging pilot local government units na iriga pag-abot sa local reform. Kaining pag-abot sa pag-gugobyerno, may pigre-request kunya na Bureau of Local Government and Finance sa pagi ni Mayor Rex Oliva na urgent na request na gigibuo na garo aspirant and iriga digdi sa local digitization na programa ka na Bureau of Local Government and Finance. Ang nakabali digdi sa mga kunya na ini iyo ang probinsya kan Albay, tapos Catanbanes, ang Legazpi City, ang siyudad kan Irigasin man ang siyudad kan Naga. Ano nga ning apod kayan? Local? Digitization program. Ano? Digitization program. Garo man sa ni Warawara ang signal mo, idol. Kunyang gadig di talaga sa daog nanik. Hard ano ka? Signal. Hard ang sa imong Oo. Kaya kumusta na Mareray na baga? Location. Nagdulo kaya ako digdi sa inibagang satellite tower. Smart. Kailangan ako masakat baka maungkan kita sa signal ka ni Smart. Kunya nitong local digitization program na fully automated computerization kaining pero link baga kana Department of Finance ining City Assessor Register of Deeds pag-abot sa collection kan mga real property tax. Ining revenue. Dakulang bagay pala niyan na magkaigwanin na link tinambit ng mga ayon sa kansutuyang gobyerno taan nakakasakop palan ka na City Assessor, Register of Deeds, CUAN, Bureau of Local Government and Finance. Local Government and palang kayan ang nakakasakop. Yan. Yan, magiging fully automated fully automated computerization and local digitization and gigibuhon ka na Bureau of Local Government and Finance. Ayun. Kaya tanganing maglangkaw ang revenue. Madali ang proseso pag-abot sa collection kan mga real property tax. Ay, iyo mananggad Mariken, magkaikuan ng condonation pa, padagos.
Garo pala na amnesty. Oo, may mga ano baga kita, real property tax na na-update por medyo kan minsan dahil man updated ang pagbayad, may mga arrears na. So, ano kung magtaon inapod na condonation program para sa Pwede ila. man. Tawanin tax amnesty. Oo. Ang aning mas lalong magdakulaan na collection. Na pag ng tax amnesty na programa na lambang LGU, dakulaan na nagbubuwis kan sa mga real property tax. Correct. Ani ba, yun ang pinaghahalat ining condonation. Kung mayong condonation, halos pero denggayo naghihiro ang naigwanin mga may propiedades na aning buwisan ang sendang pagsasadiri. An LGU iriga maging pailot man daw LGU mananggad sa siring na programa kan finance department. Kaya yan nanggani kita duman sa Cell of Local Governance, Cell of Local Good Governance, SGLG. Oo. Ito man ang kredito ko ito banga kimadil sa ki Rex. Nakakuha nin award ang Syudad Can Iriga duman sa pagiging SGLG Hall of Famer. Onya na taon ni 7 million, sabi ni Vice Mayor Ritzel Di Maywat. Ano yan 7 million na yan na-receive na kan LGU Iriga? Yun itong CAS Award siya. Sa anong award yan? Sa anong award? Doktorada? Cell of Local Governance. Ayo, oo. Ano daw ang gigibuhon kan LGU kan award na yan? O kan CAS anong ini? CAS prize na 7 million. Wara ka na naman so bako magayon ng signal mo. Wara. Balikan mo itong mag-rewind kita. Lip, ano yung signal mo ngayon? Ako daw magkapod sa emo. Ako daw maapod sa emo. Ining signal mo. Pinapalid ang signal mo. Ako daw magkapod. Sorry, you don't have enough load down. Ay, sus Mario si Flip. Ikagira na magkapod na. Ko? Nahamil na ang sa kuyang load. O, ikagira rin magkapod, Lip. Halik dyan sa Sanggo ni Ampal Lungsod kan Syudad Can Iriga. Yan palang 7 million na yan dahil sa pagiging awardee kan LGU as local good Seal of Good Local Governance. Yan. Itong SGLG. Yan. Ano daang paggagamitan kang 7 million na yan? Ko pa daw aram kung gigibuhan ka na 7 million pesos na cash na award pa sa pagiging SGLG ka na Syudad din Iriga. Yan, kung babarang abangaon kan mga departamento or kung ipapanao sa mga tao. Araman tayan kay Attorney Nonoy Waperina. Ayo, pasyaran mo naman ang sa toyang idol. Dahil taon pa, sige doon yaon pa dito mga pag-iri, matanig dito na buha. Ay, mahiling kita. Gano'n nga sinasabayan na naman kami. Iyo manangga, dahil ka magsabay ta ngarig buwilo ka man sa iya. Mag-interview. Buhaman kita ng duelo kay Attorney Nonoy Waperina. Yan. Maya lamang dyan kung sila pwedeng ma-interview. Kunyan pa, nasa session pa sinda, karon ang gawin. Department head na lang na, halimbawa, accountant or budget officer or treasurer, kung sarong nag-absent, dahil nakahabol makatindir ng session regular sa membros kan konseyo, kung ang sweldo kayan, nababawasan man dahil sa absent. Mahanap kita kung ito kita mapaulay digdi na yaon sa Laucan City Treasurer's Office
Tapos, kung si Sepa dyan na department head, sa araw kaniyong sa ano, si Ma'am na Oksiano baga, siya baga ang Si Ma'am Nancy sa City Assessor. City Assessor, bako, Civil Registrar. Mao sa Civil Registrar. Tapos, sa City Assessor man, may katakod dyan katong sa imong pigbabaritang real property taxes. Kung ma-offer sindanin na ano to, condonation or amnesty tax. Yan. Sa mga delinquent, ano yan? Delinquent, ano ba yon? Delinquent real property tax. Yan. Talagang ngunyan nangangaipon siya dyan. Tapos, ilingon mo man ang sitwasyon dyan sa City Health. Interview mo ang mga pasyenteng may resita kung nakadara ng bulong na libre. Saka kung may doktor. Kung may doktor. Anti-health officer confirming yaon. Yan. Kung minsan naabot to, kung minsan terming mayo. Iyo, basta ang approach mo itong sa Marisa na baka bigla kang eleksyonan. Anti-rabbit. Bako na kita din anti-rabbit. Kiwig. Ay, good morning kay Paringes Gonzales at kay Sir Louie Tatalan. Ano yan? Tourism officer. Nagdadamog man sa emo niyan si Brad Jess Gonzales at si Sir Nat Taduran. Oo, kaulay ko. Muna na pagkaaga. Interview daw si Sir Nat Taduran. Ano si first name niya? Louie. Apunta daw si Sir Louie kung kumusta man ang sendang inapod na benchmarking sa Cebu. Kung nakaulay niya, ang head kang tourism officer kang Cebu. Kung ano, ang pwedeng ma-adaptar tadigdi sa Iriga, hali dumaan. Oo, sa pasadahan ta. Yan. Bakong pasadahan? Yan. Live kita sa PNDC kaya. Dahil kung naraho pa akong magtaraw. Ay, magtaram ka ng tig, sir. Sige, alam din dito, authority. Magtaram ka ng tig, sir. Ning dawag greetings na sana. Yan. Good morning kay Sir Pasising. Gano'n naglalakaw ka siya yung business permit mo niya na. Ay, interview daw si sir na, anong pangalan niya nga ni? Pasising. Pasising. Oo. Interview daw si Pasising. Sabihin mo, greetings niya sa ating mga nakikinig ngayon. Kamatibay man nagalong. Si Vice Mayor Jofred Balagot ka na buhi Yaon dyan. Yaon, pambira. Ay, iyo interview daw. Ibahan so tourism officer kan buhi. Ay, interview daw. Ano yan, Norien Natsuri Kizabal. Interview daw. Ang sikat na Vice Mayor sa buhi. Saka ang tourism officer. Tourism officer na nagayon na kan buhi. Yan. Patataan ko daw. Yan. Aning makaulay-ulay. Tatyan, mabalik na lang ako tabi karon ng job. Yan, sige. Sa City Hall, dahil natin na dinirigay naman si Philip Maracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, karondang Philip Barasina sa mga dugang na bareta. Ini daw si Vice Mayor Jofred Balagot kanabuhi. Saka ini yung tourism officer nindang Abanggayon sa buhi. Pirming magkaibanan, ano ha? Magduman sa Kapitolyo, sa Sanggunang Panlalawigan, pirming magkaibanan. O digdi na naman da sa Iriga, magkaibanan. Oy, mamanggayod maraot na mag-ibanan ang duwa sa mga kalakawan, ano ha? Hoy, sa mga local government officials, mga employees, mga kliyente, good morning. Sana ang mga empleyado kang gobyerno, mga naka-smile daw, aparagal na ha. Bawal po sa mga empleyado kang gobyerno o department head man yan or ining mga officer of the day na pag inuunga kan kliyente, nakasirimangot. Bawal po yan. Bawal. Sabi mo man, nakitang komersyal. Pera. Ayo. Sige. Hoy, bawal po ang nakasimangot. Kasi yan, simangot sa kamurusdot. Bawal po yan.
sa mga empleyado kang gobernador. Rom dumontana ang sisilinduali sa buwis kan sa to yung mga namamanuan. Kaya ang pirming nakasimangot, aday ka mo bagay sa gobyerno. Dumang ka mo sa pribado o magsarasadiri ka mong negosyo. Dawa pa ka mo pirming nakasibangot dyan sa sendong sadiring negosyo or sa indong trabaho, na yaong ka mo sa pribado, okay lang po yan. Pero wag ninyong gagawin na magmurusdot mga nakasimangot po. Asin magsinuplado sa mga kliyente nindo pagkamuyaan po sa lado kan government. Dapat always act as a model. Lead by example. Tangarig pangarogan kan iba na pirmido ngayon naka-ismail ini si Sir sa kasi ma'am dawa gutom na. Dawa ngay lipas na sa pagkaon. Dawa ngay agkuki problema sa baloy dahil dinadara sa trabaho. Minsan may istorya kaya nitong panugangan sa kamanugang na lalaki. Sa sarong departamento sa gobernador lokal. Igpaparasurog kan so ina itong aki niyang babae. Laban duman sa agom. Nasa kita magkatrabaho. Itong trabaho kan mister. Tagagibo ni communication letter sa gobernador saka sa administrador. Subah-subahon mo yan na ibinalik si ginibong speech pati si ginigibo ka tong empleyadong lalaki tapos paparamu na ka itong panugangan na babae. Subah-subahon mo yan pigre-review na dakan si administrador, si speech kan si gobernador. Uy, ano nga yan yung Brad, ginibo mong speech ni gobernador. May mga moda baga nga yan Uy, pasensya ka ng administrator si panugangan kayong babae, di nga nag-uuntok ka mumuda ngayon sa kunela, kuna pati ngayon dyan. Makon mo ngayon, good evening ladies and gentlemen. Tapos may mga muda na ngayon kasunod, pati nga kung mawawaran ng trabaho sa imo, turuan Kaya mga empleyado kang gobyerno, opisyal mga gobyerno. Kung may problema ka mo sa mga harong nindo, iwalat pagyaong ka mo sa indong mga opisina. Dapat pang-opisina sa indong focus sa indong trabaho. Bawal ang nakasibangot, bawal ang nakamurusdot. Bueno, ilawag mo na noy ang hanap buhay. Tapos laugan mo na itong itong salamat. Ano? RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tatanggap ng package sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang, ninyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kaya na ang laging kapal.
magkasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, ilugog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi ka nilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at paghawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat po kay Konsyal Robin Biaris III, Municipal Councilor kan Nabo Camarinesor sa sponsor kan programang Bicol Connection. Thank you, Konsyal. Pwede ka na mag-call back, kung ready ka na dyan sa imong interview sa City Hall. Mga tugang na mga kababayan ta na natatabangan po nin solar water system kan ako Bicol Party List. Ini po dakulang bagay na katabangan sa mga kapobriyantang kababayan na nasakitan man sa tubig na maiinom na magagamit. Puro aldaw. Sa kawalan ng tubig sa nagkapirang parte kan Bicol Region, hindi dakulang tabang. Naigwa ng makuha na ng malinig na tubig, pwede nang mainom.
Sa number 1 po sa tao, tubig mambagang may inom. Ako nga ni kang panahon sa Manila, naghahanap trabaho. Nangungudto ako sa gripo. Oo, nakasurvive mambaga. Dahil lang sa tubig. Tama na kong ibabakal ng pagkakan eh. Sige man ko katong hanap ng trabaho. High school graduate pa sana ko. Hanggang sa nakalaog man kong stockman. Sa sarong dakulang, ining sikat na SM, nakalaog ako dyan stockman. Pero nagkarang taon man ako dyan. Kaya ako mapagal pala ng trabaho ini. Pero at least sa paglapigot, sa pagtios, nakakuha man kayo trabaho. Masakit pong maray ang mga probinsyano magdayo sa Manila kung maakang sa diring taong madadagusan. Tapos kung limitado sa naman ang sa imong balo na kwarta, malakaw ka, mapangudto ka sa gripo na experiencean ko po yan mga tugang. Kaya dako lang ako ugma kong marikaning ako Bicol Party List sa solar water system na pinagtataonin sa mga kababayan ta na nasasakitan ng malinig na tubig. Sana, digdi sa Iriga, sa kasaring kunada, dagdagan paninda ang sa indang solar system, solar water system. Although ko naman po sindang na itapos video, dagdagan pa. Mag-ingat po sa mga tsuper pag sigibagan oran. Ini pong inaapod na slippery when wet. Sigibagang oran-oran sa mga tsuper para makaiwas sa aksidente. Ingat po kita sa pagmamaneho, ha? Ang panahon tapati, nainit, nabiglang uran. Sabi kan mga gurang, may kinakasal kayo ng mga gurang. Joke lang. Saka ining mga nagmumotorsiklo sa mga pagmaniw nindo, ingat sa kada itulos magpara puro overtake, ha. Kayaan po dyan ang aksidente. Kada akol aksidente ngunyan sa tinampo mga tugang. Saka yung mga center, yan kapag yan, yung mga simentado, konkretong yaon sa center lane na mga, kapag yan, kaya yung mga konkretong yan, ha? Na minsan yan ang frontira pa ng aksidente. Dapat harali una yung kan DPWH Bicol. Manggirare po sa COVID, ha. Barita niya to, may mga tinatamaan pananggad kayo ni sa ibang lugar sa Laucan Nasyon. Alright, kung Hei Pachoy sa mga amigo tang Chinese. At least naging mapayapa man po maugma ang selebrasyon kan Chinese
New Year sa bilog na Pilipinas. Dahil sa matarayong pong pananaonin seguridad kan PNP. Maray na liderato ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Ang selebrasyon kan Chinese New Year man masiguro ang seguridad. Ang mga kadakla na Chinese na darakulang negosyante asinsado dahil sa mga pungsoy kayo dano. Hindi kayo nagtutubod sinda kang pungsoy. Ang mga Pilipino, garo daing gayo bilib kan mga puro pungsoy na yan. Sa Chinese, daw pagpaharong, pagpagibong building, paghanap ng location kan na negosyo, para paagi pa sa pungsoy, nagagastusin da kayan. Basta sana maging tama sa pagtubod kang pungsoy ninda. Ang Pilipino, maayong tubod. Dahil nagpapara tubod ka mga puro pungsoy na yun, kaya ang Pilipino, bibihiraan big time na negosyante sa Pilipino. Kadaklan Chinese saka Espanyol. Oy, ngayon yan dang Martes, baka 2 pesos naman ang itaas sa presyo kan petrolyo. Ako. Diyan na tirindugan ng barahibo tata. Pag nagtaas na po ang presyo kan petrolyo, may domino effect, may chain reaction. Perming mataas na naman ang presyo kan mga panginot na barakalo. At gulpi pong maray ang nagtitiyo sa ngunyan. Gulping naguguto. Dahil masakit hanapon ang kwarta. Masakit maghanap trabaho. Kaya dapat ngunyan todo bali. Dahil magpara ano-ano inarte. Inaapod. Lalo na pag nagpapamilya na, di ba? Bueno mga tugang, loy-loy naman ako mapaaram sa programa. Ang tabayanan nindo ang masunod na mga programa, si Karundang Philip Barasina. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi. O sa mga Facebook live viewers mi palan, good morning. Sana nasa maray na kamugtakan kamo, arayo sa kagutuman, arayo sa kailangan. Ay, salamat kay Hermanang Michelle, Kapig si-share niya man sa kuya mga programa, as in may mga good remarks and comments. Sharing man si Hermanang Marisa Mendoza, Oblima Solsepro, salamat sa pag-share and good comments kan sa kuya pong programa. As in sa iba pa pong mga nagsishare, thank you so much and nagbo-view. Mga senior citizens, good morning po, Sendo. Salamat po sa Lado Technical, si Joanna Divilla. Sa information digdi, si Aldrin Orlanda. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter, si Chief Engineer Abby Lindon Toralio. And sa tong information officer naman, si Antonio Tony Matic Saison. Sa luwas, si Philip Barasin ang sa tuyong na kaibanan sa pagtao ng impormasyon.
Ini po ang sendong Kabicol Connection karon da Joey Lim. Salamat. Standby po kita sa masunod na programa.